Pada video saya yang sekarang ini, saya kembali ingin mengajak rekan-rekan untuk melihat dua buah sarang. Pertama, sarang dari burung punai. Mudah-mudahan sudah ada telurnya. Kemarin sepertinya baru buat. Dan yang satu, karena jaraknya nggak begitu jauh, sekitar antara 2 meter sampai 3 meteran, itu sarang dari burung perenjak bambu atau coki. Mudah-mudahan juga sudah ada anaknya. Ikuti terus yuk. Memang di musim-musim sekarang ini banyak sekali burung-burung yang sedang berkembang biak, apalagi lokasinya lokasi seperti ini di semak belukar, sangat disenangi sekali oleh burung-burung. Aduh guys, nyangkut. Nah, di depan saya tepat ini adalah sarang dari burung punai. Nah, itu dia. Coba saya ingin mendekat. Terkena sinar matahari, nampak seperti masih bening, berarti ini belum lama sepertinya, dan menetasnya pun masih lama. Ini dia telur burung punai. Untuk sarangnya simpel sekali, hanya dari bahan-bahan semak-semak dan cukup sedikit. Yang saya heran, telurnya kok nggak jatuh ya. Rata-rata seperti ini. Di video-video saya yang kemarin juga seperti ini. Sarangnya cukup simpel, tidak aneh-aneh, tidak harus dibikin bulat, tidak dibikin rapi, hanya dari ranting-ranting kecil. Untuk sarang dari burung punai udah bisa untuk bertelur, bahkan sampai menetas. Sungguh luar biasa, tidak jatuh telurnya. Suara dari indukan burung perenjaknya sudah terdengar. Seperti biasa, kalau ada sarang yang sudah ada anaknya, indukannya pasti akan ribut, berarti sudah ada anaknya. Nah, di pohon-pohon ini itu sarangnya. Mungkin terdengar ya suara dari indukannya. Sepasang. Langsung kita coba untuk ngecek sarangnya, apakah sudah ada anakannya. Oh iya, sudah menetas, bahkan bulunya udah komplit, ini udah siap terbang sepertinya. Ntar biar jelas. Aduh, nggak nampak ya. Gelap.
Gak dikit. Izin nyolek ya. Ya burung ya. Nggak tak apa-apain kok. Cuman rekan-rekan yang di rumah atau di mana saja biar pada tahu. Tuh. Ada 2 ekor, kepalanya udah kelihatan. Oke. Bulunya udah lengkap. Ini sih nggak lama lagi, mungkin besok atau lusa udah terbang nih, udah bisa meninggalkan sarangnya. Burung perenjak. Sarangnya pun kalau untuk burung-burung perenjak simpel. Ini bahkan dari 1 daun yang dilipat seperti ini. Simpel sekali. 1 daun yang dilipat, terus diberi semak-semak kecil-kecil, diberikan kayak lem. Nah, kalau lemnya saya nggak tahu nih apakah sama dengan lem-lem yang kita gunakan di toko bangunan. Aduh, ya jelas beda dong. Oke, mudah-mudahan lekas terbang. Wah, indukannya super sibuk. Oke lah, kita tinggalkan biar segera diloloh. Terima kasih ya sudah menemani saya. Tentunya saya sedang cari pakan untuk kambing ini tadi. Kita lanjut. Terima kasih.